Khulumkha norongno lamsogo RwngTvTiprasa YouTube channel o. Tini hingke chung saimalainai Tring bisi Tipra ira puila sobo start khai haya ke sobo salam kalam khamono amono chung tini saimanan thanglanya. Tripura o Tring bisi at present o 22nd December o chini Tring bisi hunui mani tonglayo chung. O Tring bisi irano salam kalangnai ingkha chini bubagra jujarofa 519 AD o. Tabuk by 1433 BC ingui tongo chini Tipra ira calendar. Norogoro IGM hospital o nugimano agi bubagra Bir Chandra Manikyo Salamani puila 1873 AD BC o hospital haifano afro hospital o asuk facility kuri afro kisamisa bona jibai haikeno amrei tonibo amoni pore bini sajla 1903 AD BC o bubagra Radha Kishore Manikyo Salamani IGM hospital Azorani new technology by Salamjak Afro Tipra Tring ira Afro 1330 Ngitongo Norok oro bubagra som Swiklangmani Nogino Tonga Sini bubagra som Agini simi O Tring calendar no naino boro tongai hayo tai among baino bisi layo. Tai Tiprasa robo amoni bagino Tring agini simi maniwe hayo. Tayang o topic no amsuk hologlia tebo kok tongo jago amo ang asuk sukrobi saimia amni ang soy saimia amoni bagi angoro amono sana nalia apeno norok ani o video no sajak khai subscribe khai di ani channel no tai bell icon no click karana ni tapok di anga follow video no tebo kok tongo haipana amo soida jengra anga saimia amoni bagi ang salia